They are mavita libe ntchito tinalowa mboma, we take it from here. No, you still need us. Mulinde ba advisor kumene kokupanga na advisor komano mulibe advisor wangati mavita choncha okuti azikuzani mbali ina ya society yomwe ili yofunika kwambiri, yomwe ili perspective ya anthu achani achinyamata. Kuti achinyamata akuti bwanji, zinthu zakuzona bwanji. Ndimo saona ngati just boys mene mwana wamboma mu, you don't need us anymore, or you don't have to recognize. Chifukwa ndizodabwisa kuti ulo ni munthu mmodzi ndi wakuti bibi kuthokozatu. Ongothokoza ni munthu mmodzi awiri. Ena maita kuniyimbira phone konkulo kwameneka konkulo. Amwene tapanga ni mwangu please. Chongolo wa mboma zi amwene. Akola ngati kuti basi mena telemo akonza ukha zinthu zicha. Sakudziwa kuti zinatenga timu effort ya anthu ambiri kubwera pamodzi kuti mutani muli wemboma. It wasn't just you. A lot of people played a part in this. Then kumola soli kwambiriso ku DPP kulika ntima kunena kuti basi ndife mwa kuti panala anthu ena ake omwe anathandizira kuti mutani. And you need their perspective. It's necessary for your survival. Because 2030 amutali kasakuyimanso. Ndizo zimene zozo. Ndeno panoka mungazike kuti mpana muzavoteredwe. That's why MCP kunena kuti tani wanso ndiye panopa tenti zipangasa panopa kumasizona kuti how do we move forward. Temo ya ujeni ya mutali kaikata. Zinthu zikhazili bati. Chifukwa MCP akukonzekerani. You still need Maviete. I'm telling you. You still need Maviete. There mutual respect. A simple recognition. A simple thank you can go a long way and have DPP. Kuimba phone kuimbira nyamata ase tani thokozereni kwa JB. Komano oni muntu mmodzi kuthokoza. Oni muntu mmodzi kupanga knowledge amwene.